I start delivering my message, I would like to express my heartfelt thanks to our distinguished guest, Mr. Lim Chin Eng, who came back from Myanmar recently. Last Sunday, when I called my church, our deacon members said that they were very much inspired by the message and they are very much uplifted. I hope your visit to Myanmar is not the last, but simply the beginning. And I would like to express that you are instrumental to help our Zomi Innkuan use this church. We are homeless, we have no place to worship, but the Lord used you for this mission, and for that, on behalf of the Zomis from Myanmar and from all over the world, I would like to express my heartfelt thanks to you. Please keep on helping them. And if they don't want to come to the church, to the worship service, please give them a good, good lesson. You can, yeah, scold them, give them lessons. Tu laitaka Lai Siangtho sinna thudotna khat om hi. Tua thudotna pen bang hiam cih leh, Pasian in ah science nate thu hiam a khanna, IT technology hi zah a khanna kum zalom 21 ah na lamdang a bawl thei lai hiam? Can God still perform miracles in the 21st century when ideas and technologies and science is too much advanced? Can God still perform miracle? Na lamdang bawl thei lai hiam? Zato lamah, pilna lamah, IT lamah na khempeuh hi a ta khan laitakin ah Pasian kul nawn hiam? Pasian na lamdang bawl kul nawn hiam ci-a theology lamten a kan, a kan laitak uh hi a. Kan sem, kan sem leh bang om semsem hiam cih leh bawl thei e. Science, technology, sepna, pilna a khan semsem leh Pasian na lamdang bawl lian semsem hi ci-a muto semsem uh hi. Tua ahih manin ah tuni takin ah Topa Jesu na lamdang bawl lakah a masa penpen na lamdang bawlna. I Lai Siangtho sungah Johan Lungdamna a lian 2 a neu 1 pan 11 sungah Topa Jesu na lamdang bawlna. Topa Jesu nasem ding a kipat tungin ah a nungzuite le a nu tawh hia saklam Galilee gam khuaneu khua minthang lo Kana khua mopawi sim dingin pai uh a. Zi neipa mo inntekte in ah a hih theih tawp un a khantawn uh a khatvei mo nei ding. Kigingna na khempeuh lenggah tui le an le na khempeuh kigingin. Ahi hangin ahi pa mi nasia, mi melthei hau khat hi ngelngel ding hi. Mi pai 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 na a kiginna teng bei mawk hi. A cih nang thei nawn lo. A tanute uh a cih nang thei lo, bang cih mawk ding, mi lam pai pai lai a i lenggah tui la bei a ci. Nuamsa nawn lo. Numeite mah tei uh ka sa. Kuaman thei lo, Topa Jesu nun a omdan uh thei ciangin Jesu, na vaihawm kei leh cimawh khin mai maw, zahhuai khin mai maw? Inntekte. I Lai Siangtho sungah numei aw, ei pau bel bang ci dia, khauh pian ahi mah, numei, a nu takpi numei aw. A yang amau kama khauh lo hi. Nu aw, na na ngak in, ci-in ah. Pawi a zat dinga a koih uh beel guk tui dimsak a, tui a dim khit ciangun ah, hiah tanupipa kiang va paipih uh, va ap uh ci-a, ap leh, a ciap leh, lenggah tui khauh, lenggah tui lim piang a. A bangci mawk a min a dau teng a nung cianga hawm a, a khauh teng hawm masa uh a, tun no a hi pen a khauhpi mawk lo maw, bangci hi zahtak koih na hi uh a, ci lamdang sa in ah hawm kik hi. Topa Jesu na lamdang bawl, the first miracle, a na lamdang bawl lakah a masa pen. Hih na lamdang bawl masa pen siksan in ah, tuni in ah i et ding thu thum hong kiging ing. A masa penpen in ah, kei Topa Jesu hi leng, na lamdang a bawl masa penpen hi leng, koi a bawl ding ka hiam cih leh, Kana khuaneu banga mi tam lohna, mi om lohna a bawl lo in ah, Jerusalem khuapi, khualianpi Jerusalem, a tua Jerusalem sungah zong Pasian biakinnpi temple a omna Zion mual tungah, khua siangtho ah, khualianpi ah, myodaw ah bawl ding hi. Topa Jesu in ah Jerusalem khua sungah bawl lo hi. Kana khuaneu minthang lo. I Lai Siangtho sungah Kana mun dang mu khol lo ve, nong na mu hiam a? Kidawng mel lo hi. A nihna, kei Topa Jesu hi ngelngel leng, na lamdang a nihna thumveina teng phamawh kei uh a, a masa penpen pen mopawi peuh a bawl lo ding a, biakna pawi, paisan pawi, ahih kei leh amau Judah mite in ah minam dangte, Persia mite khut sung pana a suahtak ukna uh Purim kici suahtakna pawi, mihonpi tampi zualzual ka bawl ding hi. Biakna pawi, Jerusalem khua, Zion mual tungah, biakinnpi sungah bawl lo hi. Ahih kei leh a na lamdang bawl masakna penpen mi minthang siampi lian pen pa tawh kisai, tua pa tungah bawl leh minthang pek mah ding hi. Bawl lo hi. Topa Jesu lamdang bawlna pen bangmah kilang lo, khuaneu a kilang lo, mopawi, biakna pawi zong ahi lo, mopawi, siampi zong ahi lo, mi maimai, Sabbath ni, Nipi ni zong ahi lo, mopawi ni a bawl. A hang, i Topa Jesu i theih loh kala thulum le a lum letlet ahi. Jesus is making a silent revolution. Tua hun lai, amau hun lai-ah pen siangtho le siangtho lo nakpi takah kidei in ah, Sabbath ni bek siangtho hi, Nipi ni bek. Siampite bek mi siangtho hi. Biakna pawi bek siangtho hi. Jerusalem bek siangtho hi. Biakinn temple sung bek siangtho hi cih leh, tua lo khempeuh a siangtho lo hi, a nin hi ci. a kikhenna, secular, leitung tawh kisai, lawki vai, biakna vai, tua kia a kikhenna. I Topa Jesu in theih loh kala tua teng lumlet a, no na khenkhen man uh a, kei a dingin a mopawi zong a siangtho hi ve. Kei a dingin a siampi ahi lo mi maimaite zong a siangtho hi ve aw. Kei a dingin a Kana khua zong a siangtho hi ve aw. Kei a dingin a mun khempeuh a siangtho hi. Na lamdang bawl nadingin a siangtho, siangtho hi. Nipi ni bek thupi sak a, biakinn bek thupi sak a, Pasian nasepna cia i minvawh teng bek thupi sak a, i nisim nuntakna thupi sak nawn lo a, i khen pen Topa Jesu in a tawlhan hi. Revolution lumlet a, dai taka na lumlet hi ke. Tua ahih man ute naute, a masa penpen in a Topa Jesu na lamdang bawl masa in a thulumletna, revolution, nisima na nuntakna, na omna mun, na nasepna mun, ia, siamah nurse tampi na mu a, na nasepna, na zato Pasian, Topa Jesu in na lamdang bawlna mun. Everywhere is holy enough for performing miracle. Na zato sung zong Topa Jesu in na lamdang bawlna siangtho sa hi. Na company, na work site, na sangkahna, na innkuan, na omna mun peuhpeuh, nipi ni bek hi lo, nipi khuavak ni pan Sani ni dong, biakinn sung bek hi lo, na omna, na sangkahna, na kimawlna, na nasepna, i omna mun khempeuh Topa Jesu in a na lamdang bawl nadinga siangtho sa hi, siangtho bawl tham sa hi ci. Judah mite in a siangtho le siangtho lo a khenna uh, Topa Jesu a sih laitaka Jerusalem biakinn sunga kidalna kalaka mah tawh dialpi a kibalkekna tua munah a kimsakna hi. Tua ahih manin a Topa Jesu na lamdang bawl a masa penpen in a thulumlet hi. A um mi khempeuh, thu um mite nasepna mun khempeuh, sipuai zong hi ding, sumbal bawl pai bawlna, kumpi nasepna zong hi ding, zato zong hi ding, sang zong hi ding, company zong hi ding, naingan zi zong hi ding, thu um mi khempeuh a omna mun, a nasepna mun pen Pasian a dingin a na lamdang bawlna mun, a um mi khempeuh tungah na lamdang bawl tham sa hi ci i theih dingin a deih masa hi. Tua hi Johan lungdamna a lian 2 sunga Topa Jesu in Kana khua na lamdang bawlna. A nihna pen Topa Jesu pen na lamdang bawlpa, wonder worker, mitphial lakpa, lam ngei khawnga mi zol kei a na lamdang bawlpa hi hi. India gama ka sangkahna Hindu biakna subject khat ka sin uh a, Hindu mite in a Pasian a phat nading uh zong in a, a phat nading uh kammal, mihing kammal a bei takteh Om ci. Om ci sin uh le. Om, Om Bhagavan ci na. A siampite bangin Bhagavan Pasian, Pasian aw, ka mihing kammal un cin nawn lo ahih manin nang kong phat uh hi a ci a, Pasian a phatna uh hi ci na. Om. A tua pen India ten biakna makaite in Kawlgam ah hong keng ta maw. Kawl mite pen a thak phuak thei khol lo in ahi a, a behlap siam hi hang hi. A behlap siam ahih ciangin lam gei khawngah mitphial mu ngei ding a cin. Mitphial siate in ah maw, mitphial bih le siate in ah, um, ci-in ah India ta la kai ve. Bang behlap hiam ci-a, um, phuah. Ci le mitphial, mit li mai mawk kei na. Mitphial piang lianlian hi. Um. I Topa Jesu pen mitphial sia hi lo hi. Na lamna bawlte maw, a tua na lamdang ei muh, ei mihing muh sangin a thuk zaw a, aman a hong paipihpih hi na. I gen ta bel leh, tui kim lai, lenggah tui suahsakna zong thu lumlet. No Judah mite in ah nidang a siangtho le siangtho lo na khenkhen uh hi kei vo, kei a dingin a mun khempeuh na nasepna tembaw tung zong pakupa siangtho hi ve aw. Na lamdang bawl theihna hi ve. A biakinn sung sese a bawl, ahih kei leh a mo mun teel lo hi Topa Jesu in ah. Na company bawlna, na nasepna, na worksite mun khempeuh kei a dingin a siangtho hi. Bawl thei lua in Jerusalem biakinn a bawl thei a, i tak zong siangtho hi a ci lua. A nihna pen na lamdang bawlna a tui, lenggah tui a piansak hi mawk lo in ah, a nihna pen Topa Jesu na lamdang bawl hun pen bang hun hiam cih leh mihingte dong tuah hun a thukna penpen. Kei a ding tu sawm teng tua mun a tha ngah peuhmah hi nge. A bang ci lawmlawm a, leitung bup Zomi kipawlna Global Zomi Alliance a, a makai ding ang teel a, Zangkong meeting ka bawlte Sia Khual in ah, guai aw, i Zomi paunak ah zawng khelbai thu in zawng za ta ci, i makaipa khelbai hi, ama thu in tau ni ci sese. Lawmlawm Pasian ka khelbai ma bek a zong ong zang hok lo a. A tua Zo, leitung bup Zomi kipawlna, ki-itna, kikhuaikhau hun ni, na semkhawm ni, a kipuasiah, a kinelhsiah, a kinawlkhin om dah ni, kihuai ni cih kawmkal a, ei bang ka om liang lua cin, a kei beng ka innkuanpih sawnsawn ahih ciangin a bang hi mawk e, thuk peuhmah hi. Tua mun takah Topa Jesu na lamdang bawl ding a ngah. Zong a ngah. Ka lamen lopi a, cikmah ka khan ah Singapore peuhmah zato va lum nungin, va kah nungin, sihna lim pan a hong kihonkhente cih ka mangmat zong hi lo. A thuk pen na munah Pasian na lamdang hong bawl hi. Topa Jesu na lamdang bawl pen tua ngaihsun dih ve aw, no le no in kingaihsun le uh cin. Mopawi bawl ding in ah kiging, kiging, kiging mah tawh. Pawlkhatte bang a tua ngam lo a, mopawi kha bawl lo ding lau phial hi. Tua hi ciang ken i pawlpi sungah, i minam sungah, guai aw, mopawi zong van gik lua in nei kei ni, i khangnote in kihta mawk ding uh hi ci. Singapore omte in kihta het kei lo ci. Khantawn kiging. A tua ni nong bei mawk hen la, i kiginna, i an i tui. Mindat ah Pasian nasem a ka om lai, Christmas bawl in ah, a tua ko kiginna sanga mi tamzaw amau pen a hlu cil mawk uh ahih ciangin, sap thei sap mawk teng hong sam hong pai ngeingai, hong pai kan cih lai thei lo. An thuk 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 bei ta. Ka an kuang cing pau, pawlpi upa, gual khate, Falam Gawlkhate Khayai zong a lai a pipa U Chum Dur a ci-in ah, hih tawh ka om lo le a tha sawn ding. Hih om kei le hoih zaw te ci-in na ciah mang maw. An thu ding om nawn lo. Zum ahih ciang a, zum huai ding hi. Mopawi nei in ah, hia, singte, langnote, haupite, nungak tangvalte, na mopawi ni un, na kiginna hong bei mawk le mataw, na kilim gin ngel kei uh leh zum ding hi hang hi, na kuang peuh. A tua i zumna penpen mun, a thuk penpen na mun, i haksatna, i dongtuahna, i tasapna, i lawhsapna, a thuk penpen na mun ciangah Topa Jesu na lamdang bawl hong kipanpan hi. Hong hilh nop pen, en bel thu tawm khat ngen ding, um phuah ci pahpah nuam maw. Thei, thei ci-in ah, bang e, dah pakhuang ci a, dan a piang pahpah le ut in, a hiang Topa Jesu in na lamdang a bawl teh i phat phet lai-a tua a piang bawl lo hi. A thuk penpen maw Pasian, van en leng la sang hi, lei en leng la bing hi. Kawlten bang ci, bi ciat gan ciat, i etna peuh bing, i cih nang kithei lo. I khitui luang dauhdauh, kuamah kiangah i gen ngam lah ahi lo hun takah tua banga dong i tuak. A hang tuamtuam hi ding, nasep silbawlna hanga zong i lel hun, i tha i ngalel zawh nawn lo hun, nat le sat ah zong lamet bei a i tuah hun, lumuhi ah zong na it na lawm in hong taisan hun, nasepna ah na min na ngah ding om nawn lo a, Kawlten a pha se lo mei au, na ngah ding om nawn lo khop a na dai hun, na dai pen hun, na dong tuah pen hun ah tua Topa Jesu na lamdang bawl ding a hong kipan hi. C.S. Lewis kici Pasian thu um makai minthang pan bang ci hiam cih leh, mihingte i phat phet lai-in, i phat phet lai-in Pasian in ah singsit in, singsit mai ci hiam aw, hong hopih a, i dong tuah lakah a thuk penpen i tuah ciangin ah kiko in ah hong hopih hi. God whispers in our normal condition, but He shouts in our deepest crisis. I dong tuahna lian pen ci thei nawn keng ei, cidamna lamah, nasepna lamah, min le za ah, lawm le gual ah, zum le ne, ka cih nang mahmah thei nawn kei Pasian. Kei lam pan cih nang thei nawn keng ei. Hong zakhat a zakhat hong tokai ing ei, hong surrender ing ei Pasian. Ka cih nang om nawn kei i cih teh Pasian Topa Jesu na lamdang bawl dingin hong kipan hi. Tua a nihna, na lenggah tui khempeuh a bei. Ei a bel lenggah tui bei thei lo mawk in ah, ka lawm Mangkang pastor pa khat in ah, "Ei maw Simon, ko Mangkang lamah ka piatna pen uh Topa Jesu in tui lenggah tui a suahsak ding leh lenggah tui teng tui a suahsak kei ding kisam hi ve maw." Le i lenggah tui tam lua lai ciangin na lamdang bawl thei lo hi. Na lamdang bawl thei lo. Tuni i mai a siate, te ciang panga biakinn lam nading tua ah ciang bek tun zo ngei. Zan inn sap ka piak phot hi ven. Ka neih teng bei ta hi. Tua sang a bei zaw lai. Bangmah nei nawn lo ding. Tuate Pasian nasep hong kipanpan ding hi. Pasian dan tua peuh hi mai ve aw. Ol kei, i tuah khakte i gen phangphang a, tuah taktak ding ol lo hi. Sin, sin zong ci ngam vet. Ahi hang Pasian dan ka cih nopna, na cihmawh hunin Pasian nusia lo hi. Na lenggah tui a bei hun taktak, meikhu paisuan na omte Pasian in hong nusia lo hi. Biakna minthang Tertullian in a gen pen, a thungetna pen, maw Pasian, kei hong let dinga, kei hong let zawh thu dinga nong muan peuhmah le kei hat het lo ka hi maw, hong khah pahpah ka hi maw? Ahi hang ka lungnopna pen ken kong khah pahpah kha hang, nang nong khah ngei lo pen ka lungnopna hi, ci. Pasian minthang ta hi. Tua hi. Hong khah ngei lo Pasian hi ni. Ei lam pan cihmawh, lawhmawh, gen theih loh, dip hum a, tal hum a i om lametna khempeuh bei a i dong tuah penna mun, tua munah Topa Jesu in na bawl hi ci. A nihna. Le thumna, kei Topa Jesu leng um phuah mai zel le tui teng lenggah tui suaksak ding ka hi. Suaksak lo in aw. E, nu,